za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Haaix dauh sienx yie duqv buoqc zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buoqc zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buoqc zaangc Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, meih dungx daaih eix sueiv ei ganh ziangh. Zuqc funx Singx Lingh dorh jauv, meih haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Ziepc gouv yietc gouv, oix zuqc fungx nzuonx bun Ziouv. Maiv zeiz mbuo nyei, mbuo maiv horpc zuqc korv-fiqv. Oix zuqc ziex duqv benx Ziouv nyei, fungx nzuonx bun Ziouv buangv hnyouv buangv eix. Oix zuqc buangv hnyouv fungx nzuonx bun Ziouv, bun nzuonx ziepc gouv, bun liuz maiv dungx korv-fiqv. Daanh faanh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo maiv gauh nyanc Ziouv ganh ceix en. Cuotv liuz ziepc gouv mbuo corc maaih deix. cuotv mingh nziex taux ganh dauh, njoux ziouc oix mbuoqc hnangv naaiv zouv, maiv nyouv hnamv taux ganh dauh. Oix zuqc bun daaih dorngx ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maaih maaih lui-houx, maaih hnyouv nziex taux ganh dauh, Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv. Fongc horc nzuonx ziouc ziepc gouv yietc gouv, maiv daanv zinh nyaanh, cong-mengh caux jienv ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Oix zuqc bun daaih dorngx ngorc jienv yiem wuov deix, aengx jangx taux deix jomc kouv maaih maaih lui-houx, maaih hnyouv nziex taux ganh dauh, Tin-Hungh gengh oix ceix fuqv. Fongc horc nzuonx ziouc ziepc gouv yietc gouv, maiv daanv zinh nyaanh, cong-mengh caux jienv ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun daaih, ziepc gouv yietc gouv bun nzuonx. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaaix daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sung, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix doix zeiv-fun zuqc dorh naanc, ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc caux fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc nzung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Maa meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv hnangv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc seix gauh longx. Maa meih, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm muangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc nyouv sieqv maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maaih lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc nyouv sieqv maa yaac uix. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Yuoqv, mbuo yietc zungv hiuv duqv yuoqv gorx liuz mbuo hiuv duqv yuoqv nyei yiem lamz oc. Mbuo hnangv nor haih yiem puix duqv mbuo tengx mbuo sin zaangc wangc siangx nyei, mv buangh zuqc dongh wuov jorm gorx siangx benx baengc. Yie buatc camv dauh nyei hnangv nor, mv baac mienh muoz nor mv gaengh buatc jiex mv bei. Naaiv yuoqv cun mingh naaiv ninh, mbuo liemh hiuv duqv mbuo liemh zeih haih cuotv baengc, mbuo kouv nyei oc, zungv haih guangc maengc. Aeqv nor, tov wuom hopv wuom camv daaih oc. Mv oix hopv yaac zuqc hopv aqv. Mv lauh mv lauh naaic hopv aqv. Hnangv janx ninh mbuo oix mbuo hopv nor, 15 naaic ti hopv jienv mingh. Naaic mbuo hopv gau ga'sie zungx nzengc, mv haih hopv, mv baac mbuo oix zuqc hopv nyei. Gengh mbuo mienh yie hiuv duqv maaih deix naaic mv oix hopv wuom yaac aax nyanc hnaangx hopv deix dien liuz, mv baac mv nyungc weather bun mbuo nor mv yaac oc, mbuo oix zuqc tiuv deix mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei yiem fiem-fingx wuov mbuo oix zuqc ziouc deix naaiv weather nyei jauv oc. Hnangv naaiv mbuo jiez gorn mangc taux mbuo zunh box oc. Mbuo nyei hmuangv doic nyei weic oc, mbuo hiuv duqv taux เดือน 8 วันที่ 13 14 15 oc, za'gengh koi jienv nyei. Liuz haaix dauh deix wuov mbuo mv maaih hnyouv nyauv, mbuo gapv jienv doic nziaauc wuov laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Yie mingh mv baac nyei sieqv dorn naaic piex gau, nqaai deix mbung nyei dorngx nor ciuv duqv kouv gau, hnangv nor ninh mv haih mingh nyungc dorngx. Yie ganh mv hiuv duqv ninh bun yie mingh, yie ganh mingh mv mingh mv duqv, baac yie hnamv jienv nyei laangc. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo buatc maaih deix lai an jienv ndau dieh wuov faam คนหมู่ nyei oc, ndau wuov Janx-Beiv-Lai caux Yienh Si, ninh maaic daaih se weic fongc bun cuotv hnangv, liuz mv zeiz ninh ganh nyei sa'jeiv longc oc. Liuz mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyanc nor gunv mingh zorqv, zorqv nor bun yietc ndorn i ndorn yietc zeiv yaac duqv, mv bun gengh maiv nyaanh bun yaac dorh mingh nyanc ok nyei lorqc. Hnamv daaih ninh yaac mv gorngv nyungc. Jiex mingh last week haaix dauh mbuo la'kuqv deix lai wuov ndau, wuov ndau wuov zaih nziex mbuo dingh dapv jienv duqv yie nor, gorngv mbuo haaix dauh jangx zuqc nor mingh zorqv nzuonx oc, zorqv yiem nyei. Liuz jiex mingh mbuo cuotv dingc jienv tengx wuov ndau wuov domh nauz nyei gong, yietc norm gong jienv nyei bun mbuo jiu-baang doic oc juangc jienv liuc leiz. Caux zeiz koi jienv nyei, dongh wuov haaix dauh maaih nyei ga'naaiv longc naaic, mbuo buatc longc mv zuqc longx nyei oc. Ninh nor daaih bun ninh mbuo ga'haih maaic duqv ndorn baav nyaanh tengx ninh mbuo zoux gong, Tin-Hungh gong. Mv baac se gorngv mv benx waaic, mv lamh, mv maaih, mv zic, dongh mv maaih jaax-zinh nor, mv duqv dorh daaih oc. Sorry aqv, weic zuqc mbuo dorh daaih nor, ninh mbuo maaic mv cuotv, ninh mbuo zuqc aengx bienh guangc naaic, caux aengx zoux ninh mbuo ndortv nyaanh hnangv, mv zeiz tengx ninh mbuo zornc nyaanh oc. Aeqv, dongh wuov longc nyei, mbuo buatc benx duqv longc nyei dorh daaih an hnangv, bun hnangv gorngv benx la'fapv lo haaix nor, tov mv duqv dorh daaih oc, dorh daaih hoic ninh mbuo. Aeqv, ninh mbuo yaac maaih jiex zeiv bun nyei, bun mbuo receipt, bun mbuo, bun ga'naaiv ninh mbuo, ninh bun receipt daaih mbuo haih duqv dorh mingh claim mbuo income tax oc, hnyangx the end year wuov, mbuo haih duqv. Jiex mingh, mbuo buatc wuov floor nzueic deix nyei haac, nzueic, mbuo dengv gaengh buatc. Yie mbuo Friday hnoi daaih zoux naaic, mv nangc yuoqv hnangv, hnoi nor gengh yuoqv haic oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang doic maaih hnyouv daaih tengx zoux weic Tin-Hungh nyei biauv, zoux nzueic bun mbuo, longx kuh yiem bun mbuo. Mv baac mv dauh dauh haih zoux nyungc gong oc. Dauh baav hnangv laengz zingh dongh wuov ninh mbuo yiem hapv nyei mienh zoux gong naaic. Zien naaiv norm gong naaic m'jangc dorn nyei gong, mv zeiz sieqv dorn gong, mv baac ninh mbuo aapv ninh mbuo gong-mienh daaih oix zuqc sieqv dorn yiem zoux gong nyei naaic oix zuqc dauh dauh haih. Nor ninh mbuo se maaih zingh nyeic daaih tengx jienv nyungc zingh nyeic benx buo dauh nyei zingh nyeic oc. Liuz nor ninh mbuo yiem gong wuov duqv daaih yaac aengx longc bun Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zoux nyei gong, laengz zingh ninh mbuo naaiv, mbuo zoux ziex baan ziex baan aqv, mbuo mv saauv nor mv hiuv camv nzunc haic, yietc i hnyangx zoux nzunc. Liuz mbuo daaih an jienv naaic siang-floor mbuo zoux taux ih zanc kungx dongh mv deix mienh zoux hnangv oc. Aeqv, liuz dongh wuov ninh mbuo maaih buo dauh nyei wuov deix dorh jienv ganh dauh tengx jienv zoux zunc nzuih mienh lo haaix hnangv nor. Liuz oix bun mienh muoz-doic buatc aqc nyei gong, mv zeiz dauh dauh haih zoux, dauh baav haih zoux hnangv. Nyungc gong yaac mv zeiz weic zuqc mbuo mv haih buatc zoux nyungc, ninh mbuo oix zuqc lungh muonz zanc zoux, mv maaih mienh yiem wuov guon jienv m'bung ndau, mbuo mv buatc jiex, kungx buatc ndau youz youz hnangv oc. Aeqv, gong se da'hnangv naaiv. Mv baac mbuo yaac mv haih zoux taux ndongc janx wuov, ndongc janx wuov naaic longc ziangh hoc camv haic. Mbuo zoux deix beih guaih zoux daaih bun mbuo ganh longc duqv jiex mueic hnangv. Mv baac laengz zingh lorqc, laengz zingh ninh mbuo dorh ninh mbuo ziangh hoc daaih weic Tin-Hungh nor, oix bun mienh muoz-doic mbuo buatc ninh mbuo zoux kouv nyei nor, mbuo yietv set up mbuo dieh dangx, mbuo jangx jienv deix, mbuo mv dungx tor yangh ga'ndiev guetv jienv mingh. Mbuo bouh faaux daaih liuz dorh mingh an hnangv nor, aengx ga'zanv duqv deix, ga'lauh ga'nzueic duqv lauh deix. Gorngv mbuo guaih guetv mingh guetv daaih, tor mingh tor daaih nor, zoux ninh daaih lutc camv jienv mingh oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic fiqv jienv deix nor, mbuo aengx gauh duqv longc lauh hnangv nor. Ok, jiez gorn leiz youz mangc gaax. Bieqc wuov, yiem haaix jiez gorn yiem wuov kitchen wuov maaih haaix, haih yiem. Mv guanh mienh nor, yietc liuz mbuo zoux project zoux haaix nyungc mbuo qiemx mv guanh mienh caux jienv. Ninh mbuo naaic zuqc tengx mbuo daav zeix mangc gaax hnangv nor plan daaih haaix nyungc kuv nyei zoux bun gong-mienh duqv nyanc. Gorngv mv maaih ninh mbuo plan nor, gong-mienh zoux gong yaac mv maaih hnyouv hnyouv aqv, mv duqv haaix nyungc nyanc benx. Liuz mbuo sangx janx daaih nor, ndortv nyaanh camv haic, cingx daaih uix duqv beuv oc. Liuz mbuo longc cheap nyungc weic fit mv deix mienh zoux gong mienh oc. Liuz naaiv maaih 10 lengh dauh mienh oc. Liuz mbuo da'faanh maaih gong maaih hnyouv, mv guanh mienh longc jienv nyei oc, longc jienv nyei, laengz zingh ninh mbuo lorqc. Ok, laaix jiex oc. Wuov norm ndaangc, ok, mingh wuov juqv dauh kang ndaangc, yie haih, dongh naaiv, wuov maengx bung gorqv wuov oc. Mbuo buatc jienv naaic oc, mv maengx bung gorqv naaic mbuo coqv jiez gorn, jiez gorn nor mbuo zuqc, mbuo mv haih ndoi mbatv fingx oc. Mbuo zuqc zorqv wuom an jienv hnangv wuom comv-comv nyei nyungc eix leiz aqv. Ga'ndiev naaic wuom buangv nzengc, yietc gorngv mbuo wuom kung aax, mbuo ga'nzeix dangh mienh ndorpc nor. Mv baac zoux taux nyungc gong nor, mbuo daaih zorqv wuom dox jienv ga'ndiev daaih comv-comv nyei daaih ndeic qaqv morc aqv. Morc nyei morc yaac haih ndorpc nyei, yaac zuqc faix fim nyei. Maaih la'zou muoc ninh daaih tengx nor, dapc jienv heh ndaatv daaih gau, yie mbuo mv bun ninh bieqc, bieqc huaav caeng dangx hnangv. Mv haih zoux nyungc gong nyei aqv. Liuz yaac zuqc mapv camv jiex, mbapv yaac zuqc mbapv longx jiex dongh mv deix ninh mbuo maaih ziex dauh maaih deix corc wuov gorqv hlen lo haaix, sortv gorqv hlen lo haaix, wuov mbapv fouh mingh mv taux nyei dorngx. Maaih camv yiemc gong nyei naaiv diqv dien eix leiz bun mbuo mangc hnangv lorqc. Ok jiex. Mv deix yaac fih hnangv nyei, da'haav jauv nor, zuqc mbapv longx nyei nqa'haav deix gan jienv mingh maaih camv nyungc nyei liuz. Ok, da'nqaang daaih oc. Dongh mv bung gorqv wuov buatc nyei hnangv wuov, Sux Mengh Youz caux Sux Nziex naaic, naaic ziangx mi'aqv, ninh jiez gorn nzaqv liuc aqv oc. Ninh jiez gorn nzaqv daauh torngx liuc. Ok, liuz mv maengx wuov daaih dongh wuov deix gong oix zuqc mbapv jienv mingh, mapv jienv mingh hnangv nor. Maaih ziex yiemc gong nyei hnangv nor oc. Ok, tiuv oc. Maaih, mv zuqc aengx mingh mangc gaax, maaih mbu'ziex kuaaiv yiem nqa'haav. O, mv dauh za'linh mv kang naaiv benx ga'ndiev oc, ga'ndiev kang. Wuov dauh wuov Fuqv Hinc, Ceng Youz, ga'ndiev kang ninh tengx jienv mbapv, tengx jienv za'linh, mbuo tengx jienv ga'ndiev aengx ganh guanh, guaaic ganh guanh. Ok. Liuz mbuo naaiv diqv dien hnangv lorqc, zoux gong naaic camv naaic ziex yiemc ziex yiemc mv baac yie mbuo an dien bun mienh muoz-doic tengx jienv mangc gaax nyungc gong aqv yoc. Hnangv nor liuz mbuo ndorm muonz mbuo longc mbuo tengx jienv ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo oc, laengz zingh ninh mbuo bun, weic zuqc baan baan naaic mbuo longc ninh mbuo nyei zingh nyeic daaih zoux naaiv hnangv, mv maaih ganh dauh tengx. Mv baac ga'seng nauz ninh yaac duqv tengx i hnyangx, mv baac i hnyangx ninh mv maaih ziouc daaih, laengz zingh. Liuz mv buatc wuov, maaih dauh wuov, Spaeqv mv buatc cuotv orqc, mv maaih orqc, wuov ninh ganh hnangv yienc wuom wuov, ninh naaic hnyangx-hnyangx daaih, ninh kungx tengx yienc wuom naaic, yienc wuom camv jiex, mingh yienc bieqc wuov dauh zoih fuqv Spaeqv orqc, mv buatc. Yie hnangv gaax yie bun leiz youz nor, mv baac mv buatc cuotv, mv baac ninh naaic benx yietc dauh tengx mbuo yienc wuom, yienc ziangh hnoi yienc deix wuom hnangv, mapv wuov deix ziangh diuh ziangh diuh mapv hnangv nor oc. Laengz zingh. Mbuo naaiv hnangv liuz dangh wuov dorh nzung mienh ganh open oc. Laengz zingh. Ih ndorm se buatc mienh gauh zoqc deix orqc, wuov yuoqv haic liuz, corc maaih deix yiem biauv, mv baac longx nyei. Ndau wuov daaih taux naaiv maaih deix ninh yuoqv ninh diev duqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv yuoqv nyei mv baac ga'nyiec nzueic nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo, Tin-Hungh maaih qangx bun mbiungc mbuo, bun nziaaux mbuo, bun sorng mbuo, yaac bun yuoqv mbuo orqc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei eix leiz mbuo qiemx zuqc yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo hiuv duqv jienv gorngv buatc nitv fatv jienv, nitv fatv jienv hnangv Ging-Sou gorngv nor, nqa'haav hingv lungh ndiev naaiv ninh da'nqaang nzunc wuov, ninh haih zieqc douz nor gengh buatc zieqc camv jienv camv jienv mingh orqc, deic-bung naaic nqaai jienv mingh. Liuz ih wuonh nyei client gorngv taux mbuo Seattle nor gorngv maeng haic orqc. Yiem mv jiex bungx gorngv maeng mv baac nqa'haav hingv haih nqaai jienv mingh orqc. Liuz gengh mbuo mangc duqv hiuv nyei, nyungc-nyungc naaic tiuv jienv mingh orqc. Liuz mbuo mangc za'gengh Ging-Sou waac gorngv jiex joux naaic zien nyei orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv mienh muoz se yaac maaih qangx nzuonx taux naaiv. Liuz buatc mbuo yietc zungv gauh bungx duqv nqoi deix aqv. Mv nangc gamh nziex yie, mv deix hnoi nor yie mbuo mingh haaix ndau yie mv dangh maes orqc, haih kouv nyei yuoqv daaih naaiv mbuo yie mbuo oix haih ging liuz dangh jienv maes naaic dangh nor zuqc daic ndaangc mbuo nyei mangc daaih tauv qiex mv mingh aqv orqc. Liuz nor mv haih dangh duqv jorm jiex jaax mingh liuz nor, mv dangh maes buatc nyei client naaic bungx nqoi daaih taux ninh mbuo yaac buatc ninh bungx nqoi nzengc aqv, buatc kuh yiem nzengc nor, mbuo yietc zungv orn hnyouv mbuo. Mbuo yietc zungv juangc jienv liuc leiz liuz buatc baengc se njiec liuz nor mbuo zuqc bungx hnyouv bun Tin-Hungh orqc. Yie gorngv mbuox nyei client gorngv, COVID nziex yie duqv liuz aqv, weic zuqc beginning jiez gorn yie gapv butv duqv norm kouv cun mingh. Yie mv butv jiex ndaic kouv liuz, baav hingv yaac butv. Liuz nyei cousin yaac butv, liuz ninh mbuo butv ndaangc lorqc, ninh mbuo California liuz daaih taux liuz, yie mbuo biauv liuz nzuonx mingh yie mbuo butv. Liuz nqa'haav ninh dorc daic mi'aqv orqc. Dongh second, dongh wuov dorc dauh naaic ninh butv daaih ninh nyei mv mingh lorz morz ninh daic mingh, hngongx haic ninh hiuv duqv orqc. Liuz hiuv duqv gorngv mbuo maengc naaic hnangv nor orqc. Yietc zungv jiez sin baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov yuoqv nyei mv baac mbuo diev jienv yiem orqc, yiem mv lauh naaiv yiem deix dangh hnangv. Liuz mbuo horpc yuoqv mbuo yaac zuqc diev jienv yuoqv, juangv mbuo diev jienv juangv orqc. Mbuo deic-bung gauh yuoqv naaiv mbuo jiex lauh bung mbuo yiem duqv nyei orqc. Ziouv, yie bun meih mbuo baaux nzung. Ziouv, yie oix baaux nzung ceng meih Ziouv. Yie a'hneiv meih yiem yie maengc. Yie a'hneiv meih daaih njoux yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh wuov yie baamh gen, biux mengh Tin-Hungh, yiem baamh gen caux Ziouv zaangc, meih njoux yie Ziouv, yiem Ziouv zorng zoux wuov zoux, yiem wuov zien nyei orqc, Tin-Hungh gengh mbuo zipv ninh, ninh zoux mbuo Ziouv. Liuz mv norm ziangh hoc tov wuov fongc horc guanh cuotv oc. Liuz mbuo njipv zingv zingh orqc, mbuo daux gaux mbuo Tin-Hungh. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih gengh korv-lienh haic yie mbuo, longx haic bun yie mbuo. Meih ceix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo duqv buatc duqv zipv, maaih ziex nyungc season. Ziouv aac, maaih juangv, maaih yuoqv, maaih jorm, maaih naamx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo norm-norm qangx yie mbuo oix zuqc a'hneiv ceng meih. Naaiv weic zuqc meih paaiv ziangx daaih maaih yietc nyeic yietc nyeic nyei. Meih bun fuqv yie mbuo, ginv jiex meih yaac ceix en ceix fuqv bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, bun gaeng-zuangx, bun yie mbuo maaih gong zoux, nyungc-nyungc fuqv se yiem meih daaih, bun yie mbuo jangx taux yie mbuo duqv nyanc duqv hopv. Naaiv meih nyei fuqv nzie yie mbuo. Yie mbuo zuqc winh meih nyei buonc nzuonx ziepc buonc baeqv, dongh meih horpc njaaux yie mbuo horpc zuqc zoux aqv. Yie mbuo za'gengh ziepc zuoqv fungx bun meih. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac korv-lienh Ziouv nyei naamh nyouz, ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qaqv, bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Ziouv ganh korv-lienh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo yaac muangx waac nyei yaac ei jienv zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, yaac guangc zuiz bun yie mbuo oc. Yie mbuo mv dunh yunh, yie mbuo haih zoux mv haih dunh yunh puix meih, mv baac meih hnoi-hnoi guangc yie mbuo nyei zuiz, meih hnoi-hnoi hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh norm cuotv yie mbuo koi yie mbuo hnyouv ziepc zuoqv fungx bun meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Mienh nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv jai jangx gaax, cuotv loz-hmuangx hlo. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx mienh ei meih nyei za'eix. Ziouv gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei doic, yaac zoux gorx-youz maiv gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie maaih njien-youh se meih hnangv yie gunv jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx mienh ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv hnangv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'ndaauh. Ziouv ganh zoux yie nyei qaqv gauh yie, bun yie kungx mienh ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kungx, meih ganh hnangv yie zungv oix buov zaangc meih Ziouv. Souv jienv mbuo baaux nqa'haav lai diuh wuov, tov Tov bun yie buatc ziepc nzaangc jaax oc. Mienh muoz-doic, taux juangv nyei ziangh hoc mbuo ngorc oix duqv siouv. Nor mbuo duqv ba'laqc siouv zungv mbuo yaac haiz mv kuh yiem. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ndau wuov ziangh hoc duqv zipv nziaaux namx, duqv zipv nziaaux laangh, maaih ziangh hoc duqv zipv nziaaux siouv fai nziaaux jorm. Mv gunv mbuo duqv zipv nyei haaix nyungc se benx Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun mbuo. Laengz zingh haic mienh muoz-doic zoux gong. A'hnoi benx yietc hnoi yuoqv haic nyei hnoi. Liuz Yunh Ninh Youz caux jienv ndau wuov gauv mbuo gengh dorh jienv jiu-baang mienh maaih buoz dauh, yaac ndau wuov siev duqv ganh nyei jeiv, siev duqv jorm yuoqv nyei jauv, siev duqv ganh nyei ziangh hoc. Maaih deix zungv oix zuqc zorqv gong cuotv. Hnangv yie hiuv wuov yienx ganh zungv oix zuqc zorqv gong cuotv daaih ndau wuov tengx liuc leiz. Hnangv naaic buatc jiu-baang mienh muoz-doic maaih deix meih mbuo gengh siev duqv jeiv haic bun Tin-Hungh. Haaix dauh siev duqv jeiv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh mv bungx ndortv, Tin-Hungh gengh buatc mbuo duqv zoux nyei gong. Oix laengz zingh haic yietc zungv dongh wuov zoux bieiv nyei mienh, dorh jienv gong mienh zoux gong, yiemh yiemc gong, yiemh yiemc gong mienh ndau wuov nyei. Ih ndorm taux daaih yie yangh ga'ndiev faaux, mangc buatc wuov gengh zoux duqv nzueic gau, ndau wuov youh youh nyei. Aengx faaux gu'nguaaic daaih mangc yaac gengh youh youh nyei, zoux duqv longx haic. Laengz zingh oc, dongh wuov mbuo jiu-baang cuotv hanc camv gau, cuotv qaqv camv gau, tengx jienv mbuo nyei jiu-baang zoux bun ninh nzueic yaac aengx goux longx mv bun waaic mingh. Naaiv benx Ziouv paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Yie ganh mv maaih banh zeic gengh zoux mv duqv mbuo zoux nyei gong, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh a'hneiv zipv mbuo zoux nyei gong. Ih hnoi nyei zunh doz ndau wuov hoc-dauh, yie oix mbuo caux jienv yie cai, yie mv gaengh mbuox mbuo. Yie oix mbuo caux jienv yie cai, seix cai gau oc. Maaih yietc nyungc ga'naaiv, dongh mbuo mouz laanh mienh haaix Haaix dauh fai bun wuov norm wuov ga'naaiv zatv yie gaax. Maaih yietc nyungc ga'naaiv dongh mbuo mouz laanh mienh da'yietv duqv fih hnangv caux fih mbuoqc nyei. Maaih yietc nyungc mbuo mouz laanh mienh yiem seix zaangc mv gunv jangc sieqv go lunx, da'faanh cuotv seix daaih nyei mienh mbuo duqv fih ndongc nyei, fih mbuoqc nyei naaic haaix nyungc? Maiv haih tiuv caux maiv haih goiv yienc. Duqv daaih naaic mbuo maiv haih tiuv, mbuo maiv haih goiv yienc. Mbuo duqv fih mbuoqc nyei, mv baac duqv daaih mbuo maiv haih tiuv, mbuo maiv haih goiv yienc. Maiv haih huv, maiv haih mbaaix waaic. Mv gunv meih oix hnangv nor zoux ninh, ninh maiv haih huv, ninh maiv haih waaic. Meih dorh douz mingh buov ninh yaac mv zieqc. Meih dorh wuom mingh ziemx ninh, meih dorh wuom mingh ziemx ninh, ninh yaac maiv waaic. Wuov nyei, naaiv haaix nyungc? Mv nyungc ga'naaiv naaiv ninh maiv haih jiex sioux, ninh maiv haih jiex nzingx. Douz maiv haih zieqc, wuom maiv haih zoux waaic ninh. Naaiv haaix nyungc? Mienh muoz-doic ceng jienv yie cai norm houx-dauh oc. Mv norm ga'naaiv, nyungc ga'naaiv naaiv, ninh maiv haih dingx laaih. Mienh maiv haih daaih nimc mbuo nyei, mbuo yaac maiv haih mingh nimc mienh nyei. Meih ndongc haaix oix nimc yaac maiv haih nimc mv duqv. Liuz meih an jienv ndau mienh oix daaih zorqv meih nyei, yaac sueih binc ninh mbuo zorqv, ninh mbuo maiv haih zorqv mv duqv. Yie mv zeiz ndau wuov, wuov dauh Samson, ndau wuov nyei zoux riddle, ndau wuov waac-beiv daaih bun mbuo qaqv cai, cai mv zuqc nor dingc zuiz, mv zeiz hnangv nor oc. Oix mbuo nzang deix weic zuqc yuoqv haic. Ih hnoi yuoqv jorm yuoqv haic nor, oix mbuo nzang deix taux norm houx-dauh caux jienv yie corng norm houx-dauh. Mv nyungc ga'naaiv, meih maiv haih maaiz yaac maiv haih maaic. Meih maiv haih maaiz, maiv haih maaic. Naaiv haaix nyungc? Ih ndorm nyei houx-dauh mbuo oix juangc jienv mangc taux naaiv haaix nyungc houx-dauh. Haaix dauh seix cai gaax? Gorngv diuh nyei oc, cai nyaam. Zien hnamv, ok. Ndau wuov cing-jaa youz caux leiz gorngv zuqc mi'aqv. Mv maaih zingh nyeic bun mbuo, tov zuiz. Mv maaih zingh nyeic bun. Ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc nyei se ziangh hoc, time, time. Bun mbuo ndau wuov mangc deix taux ziangh hoc nyei jauv. Ziangh hoc se benx yietc nyungc maaih jaax-zinh haic bun, jaax-zinh haic nyei ga'naaiv dongh Tin-Hungh bun mbuo. Tin-Hungh ganh mbenc daaih bun lungh ndiev mienh. Mv zeiz haaix dauh mingh lorz daaih, Tin-Hungh ganh dingc, Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Tin-Hungh mbenc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv bun baamh mienh se benx dongh mbuo qiemx zuqc camv jiex. Liuz se gorngv mbuo haih longc duqv horpc nor, tengx duqv mbuo longx jiex. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc bun mbuo naaic dongh baamh mienh qiemx zuqc. Weic zuqc jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux gorngv Tin-Hungh maaih gapv-jaaix, Tin-Hungh maaih yietc nyeic, Tin-Hungh za'gengh maaih yietc nyeic haic nyei Ziouv. Liuz Tin-Hungh mbenc bun mbuo nyungc-nyungc naaic za'gengh dongh mbuo baamh mienh qiemx zuqc. Se gorngv mv maaih ziangh hoc nor, hnangv nor mbuo mv hiuv duqv haaix zanc oix zuqc zoux haaix nyungc, mbuo oix zuqc dingc haaix nyungc mv hiuv oc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, se mbuo oix zuqc haih ei jienv yietc nyeic, longc duqv horpc nor tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo longc mv horpc nor, nyungc baav ninh haih hoic mbuo fai ndau wuov haih zoux la'nyauv mbuo. Mbuo mangc deix pou-tong, mbuo hnangv haaix nor longc ziangh hoc. Pou-tong mbuo longc ziangh hoc bueix m'njormh, mbuo longc ziangh hoc yiem zoux gong, mingh zornc zinh zornc nyaanh, lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo gengh longc ziangh hoc camv gau yiem gong. Yiem gong camv gau, maaih deix bun ziangh hoc camv gau yiem gong daaih naaic, maiv qangx bun mbuo nyei hmuangv doic, maiv qangx bun mbuo nyei auv-jueiv. Liuz aeqv, weic maaih mienh ninh mbuo bun ziangh hoc gong camv jiex ndaangc mingh zoux mbaang zoux waaic ninh mbuo nyei hmuangv doic jaa-dingh camv gau. Ih jaax hnoi fu'jueiv hlo daaih, mv duqv domh mienh yiem biauv goux ninh mbuo, domh mienh nyei ziangh hoc bun ninh mbuo zoqc. Ninh mbuo ganh ndau wuov mangc TV hlo, ninh mbuo ganh ndau wuov bangc ndau wuov microwave yungz ninh mbuo hlo, ndau wuov nyei hlo daaih liuz maaih deix ninh mbuo hnyouv ngaengc bun domh mienh weic zuqc mv duqv qangx caux domh mienh ndau wuov liepc mv norm cien. Mv baac maaih deix mv zeiz mbuo oix, mv zeiz mbuo ginv daaih. Maaih deix se haih benx mbuo ganh ginv, maaih deix se benx mbuo mauv oix longc gauh camv. Mbuo aengx longc ziangh hoc longc yiem lorz nyanc lorz hopv. Ndau wuov nyei mbuo njiec suang, mbuo faaux game. Hiuv duqv gorngv lauh bieqc 8 hlaax mbuo jiu-baang mienh maaih deix mbenc jienv faaux game aqv. Maaih deix se ndau wuov nyei njiec ndoqv lorz nyanc. Mv gunv hnangv nor mbuo ndau wuov nyei qiemx zuqc hnangv nor. Liuz mbuo maaih longc ziangh hoc yiem buoqc zaangc, mbuo gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv, mbuo gengh buoqc zaangc hei gauh lorqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, yietc norm leiz-baaix yietc nzunc hnangv. Maaih deix yietc norm leiz-baaix yietc nzunc yaac bun Tin-Hungh mv duqv. Mv baac maaih mienh ninh mbuo buoqc zaangc naaic, ninh mbuo longc ziangh hoc camv gau. Maaih dauh m'sieqv dorn nor yiem naaiv ndo wuov Meiv Guoqv deic-bung, ndo wuov ninh maaih jienv baengc hniev gau, oix zuqc mingh buangh ndie-sai, oix zuqc bun ziangh hoc ndie-sai zaah ninh nyei baengc. Liuz ndo wuov dunx ziangh hoc daaih zaah yietc kang yietc kang nyei. Ndo wuov ndie-sai nyei zoux gong mienh caux ninh gorngv dunx ziangh hoc. Ninh gorngv, mv norm hnoi naaiv yie yaac yiem wuov ndiev miuc, yie mv haih ndo wuov mingh. Mv norm ziangh hoc naaiv yie yaac yiem jienv wuov ndiev miuc, ndo wuov nyei buoqc zaangc jienv yiem wuov ndiev miuc, yie mv haih longc norm ziangh hoc. Zuqc naaiv ninh mbuo mangc gau nyei ziangh hoc naaic liemh mv maaih norm hnoi kungx ninh aqv, kungx bun ninh aqv. Ninh nyei ziangh hoc gauh camv daaih naaic mingh yiem buoqc zaangc yiem wuov miuc. Ninh nyei nqox, ninh nyei fu'jueiv yiem biauv. Ninh longc ziangh hoc mingh buoqc zaangc yiem wuov miuc camv gau. Maaih mienh longc ziangh hoc yiem buoqc zaangc nyei jauv gengh camv. Maaih mienh longc ziangh hoc nyienz a'nziaauc. Mbuo longc ziangh hoc nyienz a'nziaauc. A'nziaauc nyei jauv naaiv fu'jueiv ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo longc ziangh hoc nyienz a'nziaauc yiem sorngx qaqv. Mbuo longc ziangh hoc yiem fioux nzengc. Mbuo longc ziangh hoc yiem nyanc ga'naaiv. Maaih mienh nyanc ga'naaiv wuov nyei gaanv jienv japc japc nyei nyanc mingh mi'aqv. Maaih mienh nyanc ga'naaiv sueih sic sueih nyetv nyei, ziangh hitv ziangh aanx nyei nyanc, nyanc nyanc nyanc, bueix bueix jiez sin daaih aengx nyanc. Hnangv naaic, ndo wuov nyei maaih mienh gengh longc ziangh hoc yiem ziex nyungc. Ndo wuov maaih deix ninh mbuo nyanc hopv ziangh hnoi ziangh muonz nyanc, hoic auv-jueiv mbenc lorz doic daaih ziangh hnoi ziangh muonz nyanc. Maaih mienh longc ziangh hoc yiem ziex nyungc. Maaih mienh longc ziangh hoc maiv zoux yietc nyungc, henh henh nyei, yietc nyungc yaac mv zoux. Ziangh hoc nyei jauv se maaih jangv nyei oc. Pou-tong mbuo longc ziangh hoc camv jiex yiem zoux gong, bueix m'njormh, nyanc ga'naaiv caux nyienz a'nziaauc. Ninh mbuo saauv daaih ndo wuov mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc 30 mingh lorz 90 gouv. Yiem yietc hnoi, yietc hnoi se maaih 1440 norm ziangh hoc. Liuz aeqv, mbuo longc nyei yietc hnoi mv zeiz mbuo naaic, ndo wuov nyei wuov minute, tov zuiz, ndo wuov nyei gorngv daaih maiv zeiz yietc hnoi 24 norm ziangh hoc hnangv, mv maaih ndongc naaic camv. Ndo wuov saauv deix mbuo tengx mbuo funx daaih ndo wuov nyei buon, yietc hnoi maaih 1440 buon. Aeqv, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc gauh camv bieqc dongh ndo wuov nyei, yie gorngv deix zoux gong, bueix m'njormh, nyanc ga'naaiv caux a'nziaauc. Ndo wuov zaah ziangh hoc nyei mienh hnangv nor. Yiem South Korea fai ndo wuov yiem เกาหลีใต้ wuov bung, ndo wuov bueix m'njormh pou-tong zoqc deix nyei, 7 norm ziangh hoc lengh diqv dien. Naaic se pou-tong nyei oc, mv zeiz dauh dauh, mv zeiz yietc zungv hnangv nor, pou-tong nyei hnangv nor. Liuz yiem India deic-bung, India deic-bung, ndo wuov India caux Meiv Guoqv deic-bung bueix m'njormh gauh camv deix. Ndo wuov se gorngv ninh mbuo saauv, ninh mbuo mingh funx zaah daaih nyei nor, India caux mbuo Meiv Guoqv deic-bung bueix m'njormh ziangh hoc aengx gauh camv, 1 mong yietc norm ziangh hoc lengh. Mv hiuv duqv gorngv haaix norm deic-bung gauh jienh gauh lueic deix. Yiem deix wuov laanh mienh mv baac gauh camv yiem Meiv Guoqv nyei mienh nor, ih zanc mbuo buatc mienh gengh mbuo njiec ndiev maengx downtown mingh mangc, mbuo gorngv ndo wuov nyei mv maaih biauv maiv dorngx yiem nyei janx, mbuo heuc ninh mbuo benx hnyouv janx. Mbuo heuc ninh mbuo benx janx-lueic. Mv duqv ninh mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc, mbuo daaih heuc zoux janx-lueic. Meiv Guoqv nor gorngv ninh mbuo mv maaih ndo wuov nyei benx guangc guonx, mv maaih biauv maiv dorngx yiem nyei mienh, aeqv, mbuo mingh heuc ninh mbuo benx janx-lueic. Janx-lueic nyei mienh ninh mbuo nor longc ninh mbuo ziangh hoc bieqc haaix nyungc? Yiem ziouc ndiev ziangh hnoi ziangh hnoi hmuangx, muonz longc njang, maaih deix ninh mbuo mingh saau mborqv mienh nyei cie, ndo wuov mingh luv mienh nyei ga'naaiv. Hnangv naaic, mbuo longc ziangh hoc nyei jauv mv fih hnangv. Liuz ninh mbuo funx daaih yiem 2003 mingh lorz 2016 caux 2017 naaic, mbuo longc ziangh hoc jaa faaux gauh camv jiex nyei wuov, jiex daaih ziex ziepc hnyangx wuov, se yiem bieqc gong. Yiem bieqc gong mienh longc ziangh hoc gauh camv faaux. Ih jaax hnoi yietc dauh ndo wuov nqox fai yietc dauh auv ganh mingh zornc zinh nyaanh yaac mv gaux hmuangv doic longc aqv. Oix zuqc i hmuangv i hmuangv caux jienv mingh zornc cingx daaih haih ndo yiem duqv jiex. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc bun cuotv gong, bun cuotv gong, bun cuotv ziex nyungc naaic camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Mv hnangv zinh ndaangc. Maaih mienh za'gengh hnoi-hnoi muonz-muonz zunc ziangh hoc. Ziangh hoc yietc nyungc naaiv mbuo mv haih zunc mv zaaic. Meih Tin-Hungh bun mbuo maaih mbu'ziex mbuo gaanv jienv longc hnangv. Mbuo mv haih zunc ziangh hoc. Mv baac mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh yietc zeiv yiem lauh, yietc zeiv guenx mbenc ganh nyei maengc zunh ziangh hoc. Meiv Guoqv nyei mienh zoux gong ei ziangh hoc, Meiv Guoqv nyei mienh bieqc gong ei ziangh hoc, Meiv Guoqv nyei mienh liuc leiz saeng-eix nyei jauv nyungc-nyungc ei ziangh hoc. Yiem loz-hnoi mbuo hnangv nor, lungh ndorm mbuo nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc? Mbuo nyei alarm clock naaic haaix nyungc? Mbuo jangx duqv nyei oc. Da'faanh haiz jai mborqv ndaatv nor mbuo daaih haiz aqv. Aav dangh ninh heuc nor mbuo daaih haiz nzengc aqv. Naaic benx mbuo nyei alarm clock heuc mbuo, mbuo nyei ziangh hoc saeng-kuv tengx mbuo dingc. Liuz aav dangh mbuo ndo wuov buatc mba'hnoi cuotv daaih njang nor, nzunc naaiv mbuo nyei ziangh hoc ei naaic. Naaic zinh ndaangc mbuo longc nyei ziangh hoc caux ih jaax hnoi longc nyei ziangh hoc yaac peux yaac mv fih hnangv. Mbuo mangc deix ninh mbuo zaah daaih nyei jauv statistic. Janx nyei ndo wuov statistic, ndo wuov manv oix zuqc benx naaiv ภาษา bun John weic zuqc ndo wuov nyei yiem yie nyei zunh doz waac mv zeiz yiem Meigaa deic-bung. So John, you're gonna have to rely on your wife to be your interpreter. I'm sorry, I didn't prepare my sermon to be bilingual, just mainly Mien, but some of the statistics that you can see here are in English. Mbuo mangc deix ndo wuov zaah daaih nyei jauv, ninh mbuo gorngv how working parents spend an average weekday. Naaiv ninh mbuo gorngv ndo wuov nyei hours per day, ndo wuov in selective activities, caux ndo wuov employed parents. Ninh mbuo zaah daaih ndo wuov mbuo longc nyei ziangh hoc naaic camv nyei yiem gong, ndo wuov yiem gong, jiex mingh aeqv yiem bueix njormh, jiex mingh aeqv yiem nyienz a'nziaauc, jiex mingh aeqv yiem ziux goux ganh dauh, jiex mingh aeqv yiem liuc leiz hmuangv doic nyei gong-bou, ndo wuov nyei nyanc ga'naaiv hopv ga'naaiv lorh haaix. Mv deix naaiv ninh mbuo pou-tong ninh mbuo zaah ninh mbuo funx daaih mbuo mangc deix ndo wuov number dongh wuov mbuo mingh kauv hoqc wuov deix wuov mbuo oix number, mbuo oix janx nyei zaah daaih nyei jauv wuov naaic tengx duqv mbuo. Maaih mienh nor ndo wuov mv qiemx zuqc oix haiz muonc nor naaiv. Yie yietc dauh gorngv yie kauv hoqc nyei jauv nor yie oix hnangv nor, oix maaih yietv maaih nyeic nyei ndo wuov zaah daaih maaih jienv qorng maaih jienv zorngh lorh haaix tengx yie gauh haih bieqc hnyouv. Liuz mbuo aengx mangc taux mbuo aengx mangc taux how parents spend their leisure time. Ninh mbuo zaah Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo zaah daaih, dongh mienh ni longc ninh mbuo nyei ziangh hoc yiem wuov mv zoux gong, mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc nor maah, mv zoux gong mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc gauh camv mbuo longc mbuo dingh gong hnoi, mv zoux gong ziangh hoc zoux haaix nyungc? 166 norm ziangh hoc buon. Yietc hnoi mbuo longc 166 buon mangc TV. Naaiv se pou-tong oc, pou-tong zaah daaih hnangv nor. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor, maaih deix longc gauh camv, maaih deix longc gauh zoqc, maaih deix ndo wuov nyei mv longc yaac maaih. Yie hiuv duqv gorngv yiem meih mbuo nyei biauv ih zanc maaih deix mbuo liemh mv longc TV aqv. Longx haic se gorngv mbuo mv longc TV, maaih diuc longx nyei mv nimc mbuo nyei ziangh hoc, mv zorqv mbuo nyei ziangh hoc cuotv. Ninh mbuo funx daaih mangc, ndo wuov jiu tong caux ganh dauh 43 buon, liuz wuov nyienz game, nyienz a'nziaauc, nyienz computer nyei jauv, ndo wuov nyei 26 buon, ei jienv naaiv mbaih daaih bun mbuo mangc taux gorngv, o, pou-tong mienh longc ziangh hoc mingh haaix bung gauh camv. Liuz aeqv, gorngv taux nyienz game, ninh mbuo yaac aengx zaah daaih mangc haaix norm hnyangx-jeiv, 15 hnyangx mingh lorz 19 hnyangx longc ziangh hoc ndongc haaix camv nyienz. Liuz haaix norm hnyangx-jeiv longc ziangh hoc mingh haaix bung gauh camv. Janx ninh mbuo zaah daaih, mbuo mienh nor ndo wuov mv duqv zaah mv deix, weic zuqc qiemx ziangh hoc oix zuqc mingh naaic ninh mbuo, mingh zaah mv deix jauv daaih liuz aengx gapv zunv mbaih daaih hnangv nor naaiv, mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, mv maaih deix ziangh hoc mingh zaah. Mv baac maaih janx ninh mbuo tengx mbuo zaah taux ziangh hoc nyei jauv hnangv nor longc mbuo ziangh hoc. Mv ih dorh mbuo mangc Ging-Sou, mbuo mangc deix ndo wuov, ih dorh mbuo corng deix taux houx-dauh, liuz ih dorh mbuo mangc deix taux statistic, janx zaah daaih nyei jauv, gorngv taux ziangh hoc nyei jauv. Liuz nzunc mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou yiem Gorngv Seix Zaangc da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc daaih nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh dingc daaih, liemh jienv ziangh hoc, liuz dorh ziangh hoc mingh tengx mbuo dingc cun-ciou. Ecclesiastes chapter 3, verse 1, it talks about there's time for everything. God created the universe. Everything has time. Everything has seasons. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc ndo wuov ziangh hoc, ziangh hoc nyei gong. Ziangh hoc, mbuo longc ziangh hoc tengx mbuo dingc cun-ciou. Se gorngv mv maaih ziangh hoc nor, mbuo mv haih dingc ndo wuov cun-ciou aqv. Yietc hnyangx maaih mbu'ziex gueix naaic mbuo mv hiuv aqv. Liuz aeqv, mbuo aengx longc ziangh hoc dingc hnyangx-daauh. Mbuo longc ziangh hoc tengx mbuo dingc hnoi-nyieqc. Mbuo longc ziangh hoc tengx mbuo dingc hnoi-soux. Yietc hnoi maaih mbu'ziex norm ziangh hoc, maaih deix ndo wuov nyei Maaih dauh baav mienh buatc mv deix nzaangc, ndau mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc nor, naaic mbuo nyei la'saengx mbungv oc. Naaic mbuo la'saengx mbungv fai naaic yiem ga'hlen nyei mienh, ndau mbuo haih tengx mbuo liuz, mbuo aengx zuotc mienh waac aengx camv jienv faaux. Mbuo haih longc ziangh hoc dingc lungh hnoi caux dingc lungh muonz, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor longc ziangh hoc dingc lungh hnoi dingc lungh muonz. Mbuo longc ziangh hoc zoux gong caux bueix m'njormh. Pou-tong mbuo longc ziangh hoc hnangv naaic liuz wuov, mbuo maaih ziangh hoc cuotv seix, mbuo maaih ziangh hoc guei seix. Mbuo dauh dauh zueiz jienv naaiv, mbuo duqv buangh daauh norm ziangh hoc se cuotv seix. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc aengx mbenc jienv buangh da'nyeic norm ziangh hoc se mbuo guei seix, fai mbuo nzuonx seix. Yiem naaiv nyei mienh haaix dauh haiz oix buangh mbuo nzuonx seix guei seix nyei ziangh hoc gauh siepv deix fai? Yie sung ndaangc, mbuo mv haih sung ndaangc yie. Haiz aqc haic, mv norm lungh ndiev nor, ih jaax hnoi gengh aqc haic. Se gorngv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei za'eix nor maah, se gorngv Tin-Hungh haih bun duqv nor, haiz gengh oix leih mv norm ndo wuov deic-bung siepv nyei. Mv baac yie mv haih tiuv naaic, yie mv haih heuc Tin-Hungh ndo wuov gaanv jienv hnangv ndo wuov mbuo muangx tape, ndo wuov mbuo cassette wuov, dongh zinh ndaangc mbuo muangx cassette naaic, mbuo haih ndo wuov nyei zoux siepv mingh wuov ndaangc, fai mbuo haih ndo wuov nyei guinh da'nqaang. Mv baac ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo daaih naaiv maiv haaix dauh haih zoux hnangv naaic. Mbuo mv haih guinh da'nqaang, mbuo yaac mv haih beqv huaang mingh wuov ndaangc. Tin-Hungh bun mbuo dongh haaix mbuo duqv dongh naaic hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem E^fe^so da'5 zaang 16 mingh taux 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Mienh muoz-doic, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Ih jaax hnoi nyei nyutc zeiv za'gengh orqv haic. Haaix norm mv orqv? Orqv gauh mv fungc aqv. Hungh jaa caux baeqc fingx yaac maaih sic, baeqc fingx caux hungh jaa yaac maaih sic. Mbuo laangz zaangc mienh caux laangz zaangc mienh yaac maaih sic. Domh mienh caux fu'jueiv yaac maaih sic. I hmuangv yaac maaih sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, ih jaax hnoi ndo wuov nyei auv-nqox doic mborqv jaax, leih jaax, daix jaax gauh camv jienv faaux. Lengc jeiv nyei yiem zuqc zinh nyaanh zietc nyei ziangh hoc, dongh wuov ninh mbuo butv zoih mienh, i hmuangv butv zoih, meih yaac maaiz duqv mienh maengc nyei, beu mienh maengc nyei nyaanh hlang, yie yaac maaiz duqv beu mienh maengc nyei nyaanh hlang, life insurance. Nor, ndo wuov mv norm ziangh hoc naaiv, haaix zanc mbuo nyei auv cingv ganh dauh daix mbuo mv hiuv, haaix zanc mbuo nyei nqox cingv ganh dauh daix mbuo mv hiuv. Haaix norm mv orqv? Orqv haic nyei lungh ndiev aqv. Yiem orqv haic nyei qangx aqv. Hnangv nor mv orqv? Ndo wuov, yie mv oix gorngv taux ganh muangv nyei jauv ndongc haaix camv, mv baac ih jaax hnoi benx jien benx fouv nyei mienh dengv dongh saeng. Dongh saeng nyei jauv hiaangx jienv hiaangx jienv faaux, hungh jaa nzuiz nyaanh bieqc camv gau ziex laanv ziex laanv ziex billion billion nyei nyaanh bieqc mingh dengv dongh saeng nyei jauv, mingh dengv zoux waaic nyei jauv. Mv lauh naaiv mbuo oix mangc, Janx oix zorqv dongh saeng nyei geh an jienv Space Needle, houx dongh saeng. Yiem Washington Saengv zorqv dongh saeng nyei geh, da'faanh mbuo buatc wuov, ninh mbuo heuc rainbow nyei set, dongh wuov jiu-hungh nyei set wuov. Da'faanh ninh mbuo zorqv deix set naaic mbaih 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 daaih zoux benx geh mingh, naaic aeqv benx dongh saeng nyei geh. Ndo wuov nyei, yie gorngv naaiv maaih mienh nziex mv oix yie, maaih mienh mv oix haiz, weic zuqc yie gorngv liuz cuotv mingh ninh jangv nyei, haaix dauh yaac muangx haaix dauh yaac haiz. Mv baac yie bungx laangc nyei gorngv, orqv nyei ziangh hoc haaix zanc taux, zungv taux jienv aqv, zungv yiem jienv mbuo naaiv aqv. Mv gunv mbuo maiv oix, hungh jaa dengv hnangv wuov, hungh jaa ndo wuov mbenc hnangv wuov mingh, mbuo daaih yiem jienv naaic norm qangx aqv. 17 yiemc, maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Mbuo yiem jienv orqv nyei qangx, maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Mv dungx bun ndo wuov zuiz nyei jauv daaih zoux mbuo nquin. Ih jaax hnoi zuiz nyei jauv nquin mbuo Giduc mienh. Giduc mienh zuqc zuiz nquin camv gau. Liuz yietv nquin daaih hnangv nor, yietv nquin daaih mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc mbuo mv hiuv aqv. Ei jienv mienh camv zoux naaiv haaix, mbuo ei jienv naaic zoux aqv. Ging-Sou mbuox mbuo, oix zuqc longc duqv ziangh hoc horpc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic, za'gengh orqv haic. Liuz mbuo aengx mangc haih longc duqv ziangh hoc horpc nor, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz? O, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv. Ndo wuov Steve gengh guaax hnyouv haic. Ndo wuov jiez sin Ziouv nyei daaih tengx mbuo lorz ndo wuov nyei wuov deix fangx namx an jienv ga'hlen bun mbuo duqv laangh. Liuz yaac lorz wuom bun ndo wuov yie hopv laengz zingh camv haic. Tin-Hungh ceix fuqv. Tov zuiz oc. Yie dorh mbuo mangc taux ziangh hoc. Ziangh hoc nyei eix leiz, yiem deix yietc dauh yietc dauh mienh funx gorngv ziangh hoc nyei jaax-zinh. Yiem deix meih, meih hnangv haaix nor longc ziangh hoc, yiem deix meih funx ziangh hoc nyei jaax-zinh. Se gorngv meih funx ziangh hoc naaic jaaix bun meih, maaih jaax-zinh bun meih nor, meih gengh haih longc duqv ziangh hoc horpc. Mv baac meih funx gorngv ziangh hoc naaic, ndo wuov nyei, yie haaix zanc oix zoux zoux, mv zoux baac, ndo wuov nyei ninh ziangh hoc daaih yiem jienv wuov nyei. Mbuo mienh waac maaih ziex joux waac gorngv taux ziangh hoc nyei jauv benx mv longc jienv, yie mv oix yiem naaiv gorngv, weic zuqc ninh benx mv benx muangx nyei waac, ninh mv oix dorh daaih nzamc. Mv baac mbuo haih longc duqv ziangh hoc horpc se yiem deix mbuo funx gaax ziangh hoc ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv wuov dauh mienh ninh funx jaax-zinh jaaix yiem ziangh hoc nor, ninh longc duqv jaaix. Se gorngv ndo wuov nyei mv zeiz maaih jaax-zinh bun ninh nor, ninh daaih mv gunv, ninh daaih mv longc jaaix. Jiex mingh yiem mbuo haih nziang. Ziangh hoc naaic yiem mbuo haih nziang, mbuo haih funx gorngv haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc mv longc jienv. Dauh dauh duqv ziangh hoc fih ndongc nyei, mv baac mbuo haih nziang gorngv haaix nyungc longc jienv nor, mbuo ziouc haih dorh naaic daaih zoux duqv jienv aqv. Hnangv a'hnoi nyei ziangh hoc, a'hnoi naaic mbuo haih longc ziangh hoc mingh zoux gong, haih longc mingh ziangh hoc mingh ziex norm dorngx nyei. Yie nyei nyouz ceix jienv gauv dorh mbuo jiu-baang mienh ndo wuov nyei camv dauh nyei gaanv jienv ziangh hoc longc ziangh hoc, ei meih mbuo dingc daaih nyei ziangh hoc wuov zoux duqv yietc norm gong-bou ziangx nyei. Leiz-baaix dorngh ndongc naaiv hlo ndorngh ndorngv nyei, gu'nguaaic nzangh ga'ndiev nzangh, zorqv zoux fioux sung nzengc youh youh nyei. Gorngv mbuo mv haih longc ziangh hoc, meih lenz lenz, yie lenz lenz, meih mbienv naaiv yie mbienv wuov, meih gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv gorngv ziangh hnoi hmuangx ziangx mi'aqv, gong mv ziangx. Yiem deix mbuo ndo wuov haih nziang gong. Ziangh hoc yiem deix mbuo haih saauv. Maaih mbu'ziex nyungc mbuo haih zoux duqv ziangx. Se gorngv mbuo mv haih saauv nor, ndo wuov maaih camv nyungc gau liuz, yietc nyungc zoux deix, yietc nyungc zoux deix, yietc nyungc yaac mv ziangx, zanc-naaic ziangh hoc nzengc mi'aqv. Naaic yiem deix mbuo haih saauv, haih saauv mangc gaax mbuo nyei qaqv yiem haaix. Liuz haih mbaih, haih mbaih duqv horpc, haaix nyungc qiemx zuqc gaanv jienv liuc leiz, haaix nyungc an njiec duqv nyei. Hnangv yie mbuo nyei, yie caux youz yie mbuo dingc ziangx gorngv, a'hnoi naaiv yie mbuo mienh Family for Christ dongh wuov oix maaic ga'naaiv naaiv cuotv wuov dongh norm hnoi. Liuz nqa'haav hiuv duqv daaih gorngv, o, com zuqc mingh, com zuqc doic mingh. Liuz ndo wuov nyei maaih mienh oix zuqc zorqv gong cuotv daaih weic fioux leiz-baaix dorngh a'hnoi. Hnangv naaic yie mbuo maaic ga'naaiv naaic yie mbuo haih suiv duqv nyei. Naaiv yie mbuo suiv mingh longc 7 hlaax 16, 17 deix hnoi. Hnangv naaic nyungc baav mbuo haih an duqv njiec nyei. Nyungc baav mbuo an mv njiec nor, mbuo gaanv jienv juangc jienv dengv bun ninh zoux ziangx mingh, bun ninh ndo wuov gong haih mbaih, haih paaiv mienh oc. Mbuo ndo wuov liuc leiz gong naaiv mbuo zuqc haih paaiv mienh. Hnangv yie buatc Yunh Yien youz mbuo lorz gong naaic, ninh mbuo gengh haih paaiv nyei, meih zoux nyungc, meih zoux nyungc, meih zoux nyungc, meih zoux nyungc oc. Gengh longx haic hnangv mbuo mingh ndo wuov hmuangv doic wuic, mv lauh mbuo mingh family camp yiem Hood Park wuov, aa deix dorh wuic nyei mienh ninh mbuo aengx paaiv gong, mv dauh dorh nyungc, dauh dorh nyungc, dauh dorh nyungc. Mv gaengh mingh nyei ziangh hoc maaih mienh zungv tengx hnamv taux, cing-jaa youz tengx hnamv taux gorngv ninh maaih zaangh camv nyei, mbuo mv zuqc maaiz zaangh. Liuz taux mingh nyei ziangh hoc yietc dauh tengx dorh deix dorh deix mingh taux wuov mingh, mbuo hitv deix hmuangx mbuo buov nyei ziangh hoc, fai mbuo ziqv maeqc nyanc nyei ziangh hoc wuov, mbuo mv zuqc maaiz janx nyei zaangh. Maaih mienh zungv hnamv ziangx liuz paaiv ziangx gorngv haaix dauh zoux nyungc, haaix dauh zoux nyungc, taux ziangh hoc nor gong ninh cuotv daaih. Liuz yiem deix mbuo haih dingc haaix zanc jiez gorn. Mbuo mv gorngv mbuo mv dingc ziangh hoc nor, ninh mv maaih haaix nyungc jiez gorn. Taux ziangh hoc mbuo zanc zungv mv haih lorz mv duqv haaix nyungc. Liuz Ging-Sou mbuox mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo yiem Ko^lo^si da'feix zaang da'hmz yiemc, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Yie guangc, yie duqv guangc ziangh hoc. Yie laaic gorngv yie zoux nyei naaic hnangv maaih lamh longc, mingh caux ninh mbuo mv sienx nyei mienh nziaauc. Ndo wuov nyei, maaih ziangh hoc mingh nziaauc duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo mv haih bun mbuo nyei ziangh hoc camv-camv nyei ninh mbuo hnamv jienv gorngv haih noic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo buangh ninh mbuo ziangh hoc aeqv, mbuo hnamv jienv dongh norm qangx ndo wuov taan kuv fienx. Taan kuv fienx bun mv sienx nyei mienh naaic mv zeiz yiem mbenc nyanc mbenc hopv nyei qangx. Yiem mbenc nyanc mbenc hopv njunh njunh nyei ziangh hoc, mienh nyei m'zing daaih guv jienv mangc wuov deix ga'naaiv nyanc, wuov deix ga'naaiv hopv hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv daaih guv jienv wuov hnangv. Ninh mbuo mv koi hnyouv muangx mbuo taan taux kuv fienx nyei gong. Hnangv naaic zinh ndaangc yie mv hiuv, yie longc mv deix ziangh hoc mingh caux yie mbuo laangz zaangc mienh tengx ninh mbuo gengh camv gau, yie m'sieqv dorn yaac tengx, yie yaac tengx. Liuz aeqv, hnamv jienv gorngv haih noic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, zoux gau mv duqv yietc dauh sienx Tin-Hungh. Daaux nzuonx gengh haiz guangc ziangh hoc camv gau. Mingh caux ninh mbuo hnangv nor nziaauc, caux ninh mbuo hnangv nor nyanc hopv, guangc ziangh hoc camv gau. Sai buatc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Oix zuqc longc duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc jaaix oc. Mbuo caux, mv zeiz gorngv simv mv sienx nyei mienh, simv mv sienx nyei mienh aeqv, mbuo mv horpc zuqc simv ninh mbuo, horpc zuqc caux ninh mbuo jiu tong nyei, mv baac oix zuqc haih longc duqv ziangh hoc horpc. Liuz aeqv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv, haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv. Ih jaax hnoi maaih mienh gorngv taux kuv fienx nyei gong bun mienh naaic, ba'laqc ndau wuov nyei gorngv daaih jiex ndaangc dongh wuov mbuo oix zuqc aapv Tin-Hungh zoux caux cuotv bun ninh mbuo. Hnangv janx waac gorngv put God in the box. Mbuo mingh caux ninh mbuo ndau wuov jiu tong nyei ziangh hoc mbuo mv haih laengz waac dongh wuov Tin-Hungh ndau wuov mv zeiz paaiv heuc mbuo gorngv nyei waac. Maaih mienh gorngv, meih mbuo caux yie mbuo sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh njien-youh orn-lorqc nzengc aqv. Maiv, sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz dauh dauh njien-youh orn-lorqc. Mbuo buangh zuqc sic camv gau, maaih ziex nyungc camv gau. Sienx liuz Tin-Hungh meih nyei baengc longx nzengc aqv. Maiv longx nzengc, maaih ziex nyungc aengx benx jienv mingh nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yaac butv baengc, yaac ndortv maengc nyei. Maiv haih gorngv, maiv haih aapv Tin-Hungh zoux dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih mv zoux nyei buonc. Se gorngv Tin-Hungh oix zoux, Tin-Hungh haih zoux nyei. Mv baac mbuo caux mienh nziaauc gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx gorngv waac daaih nduov ninh mbuo nanv jienv liuz, aa deix ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv duqv hnangv nor, aengx ninh mbuo ndortv hnyouv yiem Tin-Hungh, aengx ninh mbuo gorngv mbuo benx ga'naaiv gorngv-baeqc, yietc nyungc yaac mv duqv. Hnangv naaic mbuo mingh caux ninh mbuo mv sienx nyei mienh nziaauc, nziaauc duqv nyei, mv baac oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv, haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv. Norm baav houc dauh horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv, norm baav houc dauh mv horpc zuqc gorngv mbuo mv dungx gorngv. Yiem mv norm qangx naaiv gauh maaih qangx naaic ninh mbuo naaic waac mbuo. Hnangv janx waac gorngv nor, ninh mbuo oix naaic daaih trap mbuo. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyanc orv hopv diuv, diuv mv nquin nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo waac mv camv lorqc. Aav dangh diuv faaux hmien, hmien siqv mingh nor, jiez gorn naaic waac loz waac camv aqv. Waac naaic daaih maaih deix mbuo liemh mv haih dau. Mbuo mv haih dau nyei mv dungx dau. Dau daaih ninh yaac mv mengh baeqc lorqc, weic zuqc diuv nquin jienv yiem ninh nqorngv-famv, ninh yaac mv mengh baeqc, ninh yaac mv haih corngh deix. Hnangv naaic, mbuo ndau wuov Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv oix zuqc longc ziangh hoc horpc caux ndau wuov maiv sienx nyei mienh jiu tong, caux ninh mbuo benx doic duqv nyei, mv baac oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor longc haaix norm qangx gauh horpc jiex. Gorngv Seix Zaangc da'juov zaang, yie hiuv duqv jorm yuoqv nor, yie oix ndau wuov gaanv jienv deix. Gorngv Seix Zaangc da'juov zaang da'ziepc yiemc, Ging-Sou aengx nor mbuox mbuo, da'faanh meih nyei buoz buatc haaix nyungc zoux, da'faanh meih nyei buoz lorz buatc haaix nyungc zoux, gunv longc qaqv zoux, weic zuqc yiem yiemh gen, dongh meih oix zuqc mingh yiem nyei dorngx, maiv maaih gong fai daav za'eix nyei jauv fai wuonh zaang fai cong-mengh. Huv, mv yiemc Ging-Sou gorngv waac ndau wuov hniev gau, gengh hniev gau. Da'faanh maaih longx nyei qangx, gunv lorz ziangh hoc zoux kuv sic aqv. Mbuo oix zoux longx nyei jauv, zoux weic mbuo nyei hmuangv doic, zoux weic mbuo nyei cai-doix, zoux weic jiu-baang, zoux weic Tin-Hungh, zoux weic laangz zaangc mienh. Mbuo maaih longx nyei qangx gunv zoux aqv. Mv dungx siou jienv meih nyei zingh nyeic, meih nyei banh zeic, meih nyei zinh nyaanh. Maaih mienh maaih banh zeic maaih zingh nyeic longx gau, siou jienv mv bun ganh dauh. Liuz wuov Ging-Sou gorngv hnangv nor, yiem yiemh gen dongh wuov mbuo horpc zuqc mingh nyei dorngx wuov, yiemh gen se benx ndau wuov daic mingh nyei qangx. Daic mingh naaic meih haih zoux haaix nyungc? Meih maiv haih zoux yietc nyungc. Mbuo njiec ga'ndiev daaih deic nyuoqc mingh, meih haih zoux haaix nyungc yiem deic nyuoqc? Meih benx engineer, meih yaac maiv haih zoux ndau พัดลม daaih buonc bun mienh laangh aqv. Ndau wuov nyei, mbuo faaux tin-dorngh mingh haih zoux haaix nyungc? Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyungc-nyungc nzengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo yietv guei seix mingh, maaih haaix nyungc meih aengx haih zoux? Meih nyei zingh nyeic maaih ndongc haaix camv, meih yaac mv haih zoux, yie yaac mv haih zoux aqv. Se gorngv mbuo njiec deic nyuoqc, dingc zuiz nduqc nyungc. Se gorngv mbuo faaux tin-dorngh, nyungc-nyungc Tin-Hungh liuc leiz ziangx nzengc. Mbuo maaih nyei zingh nyeic, maaih nyei banh zeic, mv maaih dorngx bun mbuo longc yiem wuov. Dongh ih zanc mbuo haih longc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo haih longc mbuo nyei zingh nyeic, haih longc mbuo nyei banh zeic, haih longc mbuo nyei qaqv. Mbuo buatc haaix nyungc horpc zuqc zoux, dongh mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo maaih qangx zoux nyei, gaanv jienv zoux aqv. Mv dungx guangc ziangh hoc. Oix zuqc caangv qangx zoux kuv sic. Zoux kuv sic naaiv mbuo mv caangv qangx, aav dangh ziangh hoc ziang naaic piatv mi'aqv. Hnangv ih ndorm maaih mienh hiuv duqv gorngv ih ndorm yuoqv mv daaih zoux leiz-baaix. Ninh mbuo yiem biauv zoux leiz-baaix, da'faanh taux mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh longx haic. Mv baac maaih mienh yietc nyungc yaac mv zoux. Aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix ziangx mi'aqv, ninh mbuo yietc nyungc yaac mv duqv, ziangh hoc nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yietc nyungc yaac mv duqv. Ko^lo^si da'faam zaang 23 yiemc gorngv mbuox mbuo, Maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh nyei zingh nyeic, jaa-dingh zoux nyei zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux Ziouv, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Ndau wuov, m'zing maaih deix mbiaengx nor, torngv jienv liuz nor, mangc nzaangc ninh mbiouh mbiouh nor, ndau wuov yietv gox daaih, gengh mbuo nyei buonv-sin gengh haiz nyauv deix nyei oc, doqc nzaangc yaac doqc mv nangc tong dapc. Ging-Sou duqv mbuox mbuo, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. A'hnoi meih mbuo fioux naaiv leiz-baaix dorngh zoux ndau wuov nyei, zorc leiz-baaix dorngh nyei mienh buangv hnyouv buangv eix zoux. Naaiv Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei, Tin-Hungh oix a'hneiv mbuo zoux nyei gong, aeqv, Tin-Hungh ganh winh, Tin-Hungh ganh mbenc bun. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo duqv zipv gong-zinh nyei. Mienh muoz-doic, nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo duqv zipv gong-zinh nyei. Maaih i nyungc gong-zinh. Yietc nyungc gong-zinh se baamh mienh bun mbuo. Se gorngv mbuo mienh zoux gong bun gong-ziouv, i norm อาทิตย์ ninh mbuo bun yietc nzunc nyaanh mbuo, i norm leiz-baaix liuz bun yietc nzunc nyaanh mbuo, yietc hlaax nyeic mbuo duqv i nzunc nyaanh. Naaiv benx yietc nyungc zipv gong-zinh. Fai ndau wuov maaih nyungc gong-zinh aeqv, mbuo mv zeiz zipv yiem ih zanc, mv baac mbuo zipv yiem nqa'haav hingv, yiem mbuo nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo maaih gong-zinh nyei. Yietc nyungc gong-zinh se mbuo zipv yiem ih zanc aqv, zoux baac liuz mbuo duqv aqv. Maaih nyungc gong-zinh aeqv, mbuo zoux taux setv mueiz daaih mingh siou. Mienh muoz-doic, gunv jangx jienv mbuo zoux nyei gong maaih gong-zinh nyei, mv ndortv yietc nyungc. Yaagorpc Sou da'4 zaang 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Wow, mbuo nyei maengc daaih hnangv mouc nor, cuotv dangh hnangv ninh mitc mi'aqv. Maaih deix cuotv daaih ziangh yiem baamh gen biei biaa hnoi, maaih deix 10 lengh hnoi, maaih deix hnyangx baav, maaih deix ziangh taux 100 lengh hnyangx cingx daaih mitc. Maaih deix cuotv seix daaih mv lauh yietc deix hnangv mouc nor mitc nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo, weic mbuo mv hiuv duqv mbuo njang hnoi nyei sic. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc mbuo ei jienv naaic zoux. Ih hnoi mbuo maaih nyei qaqv mbuo ei jienv naaic zoux. Ih hnoi mbuo maaih nyei qangx mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo mv bungx ndortv. Mbuo lorz qangx zoux kuv sic. Ziangh hoc mbuo mv maaih dauh haih borqv ndaauv mingh. Ziangh hoc mbuo mv maaih dauh haih jamv nangv mingh. Tin-Hungh bun daaih fih mbuoqc fih ndongc nyei yiem deix mbuo hnangv nor longc. Dorh mbuo mangc deix dien janx nyei quote. Mv daaih janx ninh gorngv, ndau wuov nyei Harvey Mackay ninh hnangv nor gorngv, An inch of time is an inch of gold, but you can't buy that inch of time with an inch of gold. Faan benx mienh waac nyei daaih nor, ninh mv nangc maaih hniev-soux ndongc janx nyei. Ndau wuov nyei, mv nangc maaih hniev-soux ndongc janx nyei ndongc haaix. O, ndau wuov, yie mingh ndaangc dien yie ganh mingh. Ziangh hoc se baeqc baeqc duqv, mv baac maaih jaax-zinh haic. Meih maaiz maiv duqv ninh, mv baac meih haih longc ninh. Meih maiv haih siou ninh, mv baac meih haih dorh ninh mingh longc duqv nyei. Haaix zanc, is that right? Yie doqc yietc kang, yie gorngv yietc kang, tov zuiz oc. Naaiv horpc zuqc dongh naaiv, jang wuov, mv gaengh taux, yie mingh ndaangc mingh. Ndau wuov bun cing gorngv, m'nqorngv-famv mv nzang, hmuangx jorm yuoqv taux bueix i norm ziangh hoc benx hnangv daaih benx norqc glong ziangh muonz. Hnangv naaic tov zuiz oc. Ndau wuov nyei, maaih deix yie mingh ndaangc yie ganh. Ndau wuov yie buatc mbuo yiem ndiev, mv baac buatc mbuo ziex dauh zaangv kouv gau, yie oix ziangx siepv aqv lorqc. Mv baac buatc mbuo kouv gau, buatc mbuo m'zing nyuiz gau, buatc mbuo longc hnyouv nyei zaangv, yie laengz zingh mbuo kouv nyei. Ndau wuov nyei, yie oix bun deix ndau wuov cong-mengh waac bun mbuo jangx liuz nor mbuo ziangx aqv. Ndau wuov faan benx mienh waac jangx wuov dauh janx gorngv nyei waac. Ninh gorngv, yietc hlambh buoz-ndoqv nyei ziangh hoc se benx yietc hlambh buoz-ndoqv nyei jiem, mv baac meih maiv haih longc naaic hlambh buoz-ndoqv nyei jiem maaiz duqv yietc hlambh buoz-ndoqv nyei ziangh hoc. Za'gengh zien haic oc. Ndo wuov nyei, mbuo haih longc ziangh hoc nor, mbuo dorh mbuo ziangh hoc mingh zornc duqv zinh nyaanh, zornc duqv jiem camv nyei. Mv baac mbuo zornc duqv nyei jiem, zornc duqv nyei zinh nyaanh aeqv, mbuo mv haih dorh mingh maaiz ziangh hoc mv duqv nyungc. Jang ndo wuov yie caangv jiex ndaangc mv kang, mv kang ndo wuov nyei, mv daaih janx ninh hnangv nor gorngv, Harvey Mackay ninh gorngv, Time is free, but it's priceless. You can't own it, but you can use it. You can't keep it, but you can spend it. Once you lost it, you can never get it back. Mv daaih janx ninh hnangv nor gorngv, faan benx mienh waac nor, ndo wuov nyei hnangv yie gorngv nor, hniev-soux maiv nangc, hniev-soux maiv nangc ndo wuov nzoih. Eix leiz se ziangh hoc se baeqc baeqc duqv, mv baac maaih jaax-zinh haic. Meih maaiz maiv duqv ninh, mv baac meih haih longc ninh. Meih maiv haih siou ninh, mv baac meih haih dorh ninh mingh longc duqv nyei. Haaix zanc meih muoqv ninh dingx laaih nor, yietc liuz maiv noic duqv nzuonx aqv. Naaiv maaih janx gorngv ziangh hoc bun mbuo. Liuz mv dauh janx ninh hnangv nor gorngv, mv dauh janx ninh gorngv, Don't trust people whose feelings change with time. Trust people whose feelings remain the same even when the time changes. Yiem mbuo ziangh maengc maaih ziex dauh mbuo gengh ndo wuov, mbuo maiv haih ndo wuov sienx yiemc baav mienh. Ninh gorngv se maiv dungx sienx dongh tiuv hnyouv ei ziangh hoc wuov deix mienh. Maaih mienh naaic dingc ziangx hnyouv mingh, aav dangh tiuv hnyouv mi'aqv, tiuv hnyouv mi'aqv. Maaih deix dien hnyouv horpc hnyouv liuz tiuv hnyouv mi'aqv. Tiuv hnyouv, tiuv hnyouv. Kungx sienx dongh wuonv hnyouv maiv gunv ziangh hoc tiuv jienv mingh, mv baac ninh dingc hnyouv nyei jauv maiv tiuv. Ninh ndo wuov benx cong-mengh waac mbuox mbuo setv mueiz. Yie dorh mbuo zaah deix dien ganh liuz wuov mbuo ziangx. Setv mueiz nyei waac bun mbuo zaah deix mbuo ganh. Naaiv yie mbenc deix waac naaic, mbenc deix waac naaic bun mbuo. Naaic gaax mbuo ganh, ih hnoi yie hnangv haaix nor longc yie nyei ziangh hoc? Yiem coux jiez sin daaih, mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv, ih hnoi yie oix longc ziangh hoc mingh haaix bung? Yie oix hnangv haaix nor longc yie nyei ziangh hoc? Mbenc deix mbuo nyei hnyouv, mbenc deix mbuo ganh, zaah deix mbuo ganh mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor longc ziangh hoc. Liuz aeqv, ziangh hnoi hmuangx aqv, hitv deix mbuo longc hmuangx aqv, mbuo ndo wuov nyei ndaangc mbuo oix bueix njormh aqv. Liuz mbuo aengx naaic gaax mbuo ganh, ih hnoi hmuangx aqv, yie duqv longc ziangh hoc zoux haaix nyungc camv jiex? Ih hnoi hmuangx aqv, yie duqv longc ziangh hoc zoux haaix nyungc gauh camv jiex? Ndo wuov nyei, bun yie ganh gauh camv fai? Bun yie doic gauh camv fai? Bun ndo wuov ndoqv gauh camv fai? Bun mbienx gauh camv fai? Bun ndo wuov nyei nyienz a'nziaauc nyei jauv gauh camv fai? Bun Facebook gauh camv fai? Ih jaax hnoi mienh bun ziangh hoc Facebook camv gau, mv maaih ziangh hoc bun ninh mbuo hmuangv doic. Facebook yiem haaix doic muoqv jienv yiem, mangc jienv yiem, piun jienv yiem. Mbuo hmuangv doic hmien doix hmien jiu tong zoqc. Caux fu'jueiv hmien doix hmien jiu tong zoqc. Mbuo haih zaah deix mbuo ganh. Ih hnoi yie hnangv haaix nor longc ziangh hoc weic yie ganh? Yie hnangv haaix nor longc ziangh hoc weic yie nyei gong? Haaix nor longc ziangh hoc weic yie nyei hmuangv doic? Haaix nor longc ziangh hoc weic lingh wuonh nyei gong? Mv dungx la'kuqv lingh wuonh nyei gong. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lingh wuonh nyei gong naaiv mbuo oix zuqc bun ziangh hoc. Maaih mienh ih jaax hnoi gengh maiv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh. Ba'laqc busy jiex ndaangc mingh maiv haih maaih qangx bun Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov nyei busy joux waac ndo wuov ninh nyei acronym se being under Satan's yoke. Oix zuqc faix fim oc, mbuo mv dungx ba'laqc busy. Mbuo ba'laqc busy jiex ndaangc nor, mbuo zuqc mienv nyei koux hlopv jienv mbuo, liuz mbuo za'naaic mv maaih qangx bun Tin-Hungh. Setv mueiz daaih, yie oix hnangv haaix nor longc yie zengc njiec nyei ziangh hoc, ndaangc yie bueix njormh, ndaangc yie guei seix? Yie mv gorngv guei seix yiem naaiv, mbuo naaic gaax mbuo ganh. Ih zanc yie ziangh duqv 54 hnyangx aqv. Huv, haaix ndaauv gau oc, 54 hnyangx. Aav lamh deix benx dinosaur. Ndo wuov nyei, yie yiem naaiv mingh wuov ndaangc aengx zengc mbu'ziex hnyangx maiv hiuv. Yie oix naaic gaax yie ganh, yiem naaiv mingh yie zengc njiec nyei ziangh hoc, yie oix hnangv haaix nor longc yie nyei ziangh hoc? Mbuo yaac haih naaic mbuo ganh nyei. Yiem naaiv mingh taux yie guei seix nyei ziangh hoc, yie oix hnangv nor longc ziangh hoc weic yie ganh? Weic sou cuotv jiez sin daaih mbuo juangc jienv ndo wuov mangc mv yiemc Ging-Sou liuz mbuo daux gaux, ndo wuov hiuv duqv mienh muoz-doic gengh longc noic haic diev jorm yuoqv nyei jauv, zoux bun mbuo aqc, zoux bun mbuo kouv nyei, bun mbuo Ndaangc mbuo gapv hnyouv daux gaux, yie dorh mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc. Ndaawitv Hungh Diex yietc dauh longc ziangh hoc camv jiex yiem doix-dekc caux win-wangv. Ninh nyei ziangh hoc camv jiex mborqv jaax caux win-wangv. Ninh maiv maaih ziangh hoc duqv hitv kuonx ndongc haaix. Gauh camv naaic ninh kungx longc ziangh hoc duqv benx jienv hungh daaih mborqv jaax, mborqv jaax taux ninh daic. Mborqv gau jaax taux ninh zungv maiv qaqv ndaam nzuqc ndaauv mingh mborqv jaax. Liuz ninh mbuox mbuo hnangv nor taux ndau wuov ziangh hoc nyei jauv. Ninh hnangv nor daux gaux mbuox Tin-Hungh. Liuz yie haiz ninh nyei daux gaux waac gengh longx haic. Nor mbuo dorh ninh nyei daux gaux waac, dongh ninh mbuox Ziouv nyei waac daaih mbuo juangc jienv mangc. Ninh gorngv, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang haih saauv mbuo zengc njiec nyei hnoi-nyieqc. Yiem naaiv mingh aengx zengc mbu'ziex hnyangx, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc jaaix nyei ei Tin-Hungh dingc daaih wuov. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, mv gunv yie mbuo benx maiv haih longc ziangh hoc nyei mienh, yie mbuo guangc ziangh hoc, yie mbuo bun ziangh hoc jiex mingh. Maaih ziex nyungc dongh yie mbuo horpc zuqc longc jienv gauh camv se longc ziangh hoc jiu tong caux Ziouv, longc ziangh hoc hoqc hiuv meih nyei doz, hoqc hiuv meih nyei zien leiz. Mv baac yie mbuo bun ziangh hoc ziex nyungc gauh camv, bun ziangh hoc yie mbuo ganh gauh camv, bun ziangh hoc baamh gen gauh camv, bun ziangh hoc a'nziaauc nyei jauv gauh camv jiex dongh yie mbuo horpc zuqc bun nyei ziangh hoc bun meih. Yie mbuo pienx meih mi'aqv. Yie mbuo gengh dauh dauh pienx meih yiem ziangh hoc nyei jauv. Tov Zaangc Diex guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Zaangc Diex fingv yie mbuo taux longc ziangh hoc duqv horpc. Yiem naaiv mingh bun yie mbuo haih maaih ziangh hoc weic yie mbuo ganh, maaih ziangh hoc bun weic hmuangv doic, mv baac mv dungx pienx Tin-Hungh, maaih ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, Ziouv ganh beu goux jienv Ziouv nyei jiu-baang mienh yiem naaiv jorm yuoqv nyei qangx bun yie mbuo dauh dauh wangc siangx nyei, mv maaih baengc hoic yie mbuo, yaac mv zuqc naaiv seix zaangc nyei jauv ndoh yie mbuo, mv baac bun yie mbuo duqv bungx nqoi yiem Ziouv nyei doz, yiem Ziouv nyei zien leiz, yiem Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maiv orn mienh muoz-doic, ndau wuov.